Awe Parlamento di Aruba a vota riba presupuesto 2023, un presupuesto sigur cu nos por considera historico, caminda despues di 2 aña hopi dificil di pandemia, nos a presenta un presupuesto cumpliendo cu e normanan, cumpliendo cu e palabracion cu gobierno di Hulanda pa presenta un presupuesto cu un surplus di 1%, un presupuesto, un surplus di ongeveer 63 miyon. Nos kier gradici Prome Minister y tambe Minister di Finanzas, Sra. Xiomara Maduro, pa tur esfuersonan haci e ultimo lunanan aki cu tabata hopi intensivo pa nos por logra yega na e presupuesto cu surplus aki. Loke si nos ta lamenta profundamente ta e ausencia di parti oposicion durante 6 dia di tratamento di presupuesto, cu ta e ley di mas importante di pais Aruba, ningun dia nan a presenta na trabou. Awe, cu ta e dia di votacion, nan no a ni duna un stemmotivering pakico nan ta vota contra e presupuesto. Sigur nos ta considera esaki un falta di respet pa e organo di Parlamento, un falta di respet pa pueblo di Aruba y muy especialmente un falta di respet pa nan votadornan cu nan ta suppose di representa nan aki den. Pero nos ta contento si cu e participacion, e contribucion tambe y e sosten di parti miembro di coalicion di fraccion di MEP y di parti RAIZ, cu nos por a haya un presupuesto aproba pa asina nos haci trabou grandi pa pais Aruba den aña 2023. Awe, un palabra di felicitacion, sigur Minister Presidente di Aruba, pero tambe sigur nos Minister di Finanzas. Presupuesto 2023 a wordo aproba pa Parlamento, un presupuesto cu un surplus di 1%, 63 miyon florin na surplus, caminda cu awor por fin nos por cuminsa paga debenan cu nos a hereda tambe. Un presupuesto cu nos ta lamenta tambe si, cu oposicion pa 7 y 8 dia largo no a participa, no a ningun debate, no a duna contribucion, no a haci su control, pero nos ta orguyoso si di coalicion, cu si a tuma esaki na serio, unda un rato pasa e presupuesto a keda aproba. Pabien, Aruba, na tempo entrega, na tempo aproba y cu surplus di 1% di 63 miyon. Mas, mas pabien.